ukhaya yekani oneminyaka 15 bekhangeleke nekamva eliqaqambileyo. Ukusweleka kwakhe ngendlela emasikizi kushiya abahlali, abafundi nosapho lukhwankqisekile. Ubuhlungu kakhulu ngalo mntana, siyamcinga noba engekho engabonakali ukujika kwelanga sibe sijonge endleleni ngathi uzawuvela. Kubonakala ngokuphandle kuba le yimilo yokusiphindezela. Iyaphazamisa apha esikolweni ngoba ngolwesibini ke kwacaba iserious kakhulu. Abantwana besothiwe transport babulalana bechaza uba bafuna ubani wabo owayebulewe bafuna ubuyisa revenge. Imiphefumulo yethu ixhelekile kufa abantwana, lona umntana uswelekayo ngowesithathu lo. Isebe lezemfundo ephondweni lithi likhathazekile le milo. We have taken a decision to ensure that at least we up the game in terms of security of learners, security of teachers. Kuvulwe ityala lokubulala elokuzama ukubulala. Imeko isemaxongo kwezilali nanjengoko abafundi nabahlali bejongene nezikhondo zamehlo. Amapolisa ehla esonyuka ukuqinisekisa ngonzinzo. Isikolo sizawuhlala sivaliwe kude kube ngosuku langomvulo. Nkululeko Nyembezi weindaba ze SABC eCofimvaba.